Shalom. Horas madihita salihuna yamu amanami nanami naro marminggu di gereja manuguton suang songoni nang amanami nanami yang nakon ni huriata na posebulung na manghuton parminggu non secara live streaming. Kami perhalado ni huriata pasaton tuhita salihuna selama hari minggu madihita. Ador aksata mulai parminggu ta taparade maroh ado pikirata martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amen. Ta puji matuhata marhite ede nomor 5. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni to di perbadia na tumop kalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anakna gawe pardengganan taringot tu dosatta. Hamu alea kadongan molo songoni di haholongi debata hita ikut do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangi yang mahita ali Tuhan debata pargogo naso parhatudusan amanami nadi banua gijang mauliate marohanami tuho hala di lehon ho anak muna sasadai tuhami jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis hupang ido hami tuho sai ramoti mahami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusahan dohot hagugutan sai sama dosa nami dohot pangalasion nami di hatam nabadiai sai parbadiai marohanami marhite-hite toddim jala pamasuk hami Tuhan uluan sogot asa pujian nami hodisi rodi saliling didengna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita sian nomor 440. Little
mangihon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik paonopon. Patik paonopon una ko mamunu. Lapatanna iko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang olo hita mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu. Iko roha panguluho do rohatta dinasa na mangulu. Hido sahatna. Atong rak mangidugo ko mahita tu Tuhan debata lau mengulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhan ta marhitede nomor 174. Uduk jala tapa serep marohata tatopoti ma dosatta. Ali Tuhan debata pargugu nasu atudusan para siroha nasu murung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardusa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadia mi manopoti jala mengaku dosa nami. Macai dut farsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narowai daku haholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tordi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang dosu diri nami hubain hami dibahini tamado rimasamu jala umumahamu hami tuhamatean saliling diling nai alai nama porus mahami nuaing tuasin roham na gudangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan roham si panguluhami dot alani guarmu nabadiai ali Tuhan asima roham dihami nadangolon amen.
Baga-baga di debata taringot Tuhan sani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehuba. Nunga di yarsahi hoau marhite hisi aka dosam. Jalanunga di lojai hoau marhite sian aka hajahatomu. Au tutu au sadiri manelesei aka pangalau sim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon madi debata nadi gijang. Amin. Marede hita sian ede nomor 725 ayat 2. Hatani debata turpuk epistel mingguta sadarion tarsurat doi di Psalmen 50 sada mamuka siane sada saat rodia 10 tajahama marsoring-soring ede sian si David asi maroham diau ali debata hobar tulingkan ibasam saise sama akap angalausiku hobar tu gudang ni asini roham. Ainunga huboto akap angalausiku jala saitong dososon di julukku dosaku. Tongodo di bagasan hajahato doa tubuh jala di bagasan dosa di jakod dainang au sayurasi maau sia dosaku marhite-hite sanggul asa tung ias au saiburi maau asa sumaksak au sian itak ido saatna martua do natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhan ta marhitede nomor 100 ono plusia.
Tidak ko maha porsiao tai songon na hina tidak ko didongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai iman at nubuan ni si Maria na gabe-gabe siya todi perbadia adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banotoru tanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na sohatulusani disima ibana pai mamula syogu tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panhala Kristen akan na badia do dihasisani dosa doh dihatai nama dok mula mangulu sugut daging halal nong mate doh dihangoluan nasora sudah. Amin. Kor sian punguan ama.
Tapi gema tikting namasa do si pamasao di huriata sa minggon. Odolan tikting di minggu tanggal 10 September tahun 2022. Pakkobasion. Kuarni mingguta sadarion ima minggu pasapuluduahon dung Trinitatis. Topi manang tema ni mingguta di halo mohon debatado hamubaon ni roha. Allah menginginkan pertobatan. Barita nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 6 September 2022 di basa-basa hutuhatta do sada dana bawa di keluarga Epantohap Situpul tubuni inatta de boru barmun sian uik condet batu ampar hipas do danahi songoni nang natorasna tikting naing merbagas tik-tik perjulu naing majalo pasu-pasu parbogasom ma David Osvaldo Inasito Sitanggang SST PAMA anak niamata O Sitanggang tubuni inatta RI Boru Raja Guguk ruas ni HKBP Kramat Jati sian wek Rabu Tacada dohot orwanna Justin Helgana Boru Situmorang AMD MSM Boru nyamata Situ Aje Situmorang tubuni inatta Tiurlan Boru Sihotang ruas ni HKBP Kramat Jati sian wek Kalisari pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 8 Oktober 2022 pukul 8 WIB di HKBP Kramat Jati. Maka tidakkon haporseaon tahun ajaran 2021-2022 naso bue tikina di Malua di tikina Salpu. Hari Minggu tanggal 24 September 2022 pukul 10 WIB Patupa ni huriatta do ujian tulis, ujian lisan dohot JR tuyanakkon na marsiajar marguru Malua di tahun ajaran nasalpu. Hari Minggu tanggal 25 September 2022 pukul 10 WIB Patupaon ni huriatta do makatidakon haporseaon dohot perpadanan nabadia tunasida dohot keluargana. Na palimahon makatidakon hata haporseaon khusus. Hari Minggu tanggal 10 September 2022 pukul 10 WIB Patupaon ni huriatta do makatidakon haporseaon tu sahalak naung marsiajar 3 bulan lilingna ima Christian Gultom sian wik Kramat Jati sada. Pajaloon guru sekolah minggu. Hari Minggu tanggal 1 Oktober 2022 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa huriatta do pajaloon gabi guru sekolah minggu nagok godangna opat halak ima Bernat Goklas Roha Siregar Pesta Dinar Boru Manurung Hanna Priska Dewi Boru Siahaan dohot Matasya Evelyn Carolina Boru Manurung. Pakkobasion Koinonia Punguanina sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 borhat do punguan ina ni huriatta mangibati huria HKBP Resort Tanjung Priok Timur nani uluhon ni Dewan Koinonia Seksi NHKBP. Hari Minggu sadarion 10 September 2022 Patupaon ni NHKBP do
menggadis tiket tu acara penutupan Parheheon Nasida. Di hari Sabtu tanggal 17 September 2022 pukul 10 WIB sahatu nasidung patupon nasida do kegiatan worship night dohot diudutima panutupon manang panutupan ni Parheheoni. Ruas napida mamukka sedarion Minggu tanggal 11 September 2022 nunga pidda huria ima Parjolo keluarga Fridolin Surya Lubanggaol Inata Haryanti P Boru Sinaga Sianwek Parserahan nasida pidda huria tu HKBP Ujung Menteng Resort Ujung Menteng Distrik Walu DKI Jakarta. Napaduahon keluarga Reja Tigor Halomoan Pakpahan Inata Herlita Boru Sihite Sianwek Kramat Jati Sada nasida pidda huria tu Gereja Pauk Halim Jakarta Timur. Tatangyak komanasida gaberuas na mangulu di huria naib baru. Patuluhon Pakobasion Marturia ruas Parguru tajalado gabe ruas Parguru di huriata ima mulai Minggu sadarion 10 September 2022 na Parjolo keluarga Julius Reli Sihombing Inata Delvina Rowli Boru Hutapea dohot tolu yanakon nasida narosian Gereja Betel Indonesia Manang Tiberias Sianwek Balekambang. Paduahon keluarga Binarman Sibolon Inata B Boru Simajutak dohot sada yanakon nasida ala terlambat daftar ulang. Nasida tinggal di Wek Cawanghian, Nuaeng tinggal di Wek Condet Batu Ampar. Pakubasion Diakonia ruas Namodding. Nah di hari Senin tanggal 5 September 2022 nunga maruzungolu Inata Eliana Borulibong Oppu Bronson nahina baluhon niamata J Sitijak nahinan nasida marumur 87 tahun 5 bulan di Parmoddingna Sianwek Rabuta 2 jala Inata naung moddingi dibuat do tubona pasogit tu libong sagala tatangyak koma tumibu tarapul akka keluarga na ditinggal tikting na maragam maradi satokin sian Pakubasion manang cuti mamukka na dari Sabtu tanggal 10 sahat roli tanggal 11 September 2022 Maradima satokin sian Pakubasion manang cuti Inata Padita Lilis Ferawati Boru Tabunan STH MM. Panitia HUT Palima Luhon dohot Gotilon. Dalam manomu dohot Makalasson HUT na Palima Luhon na dipaubuk dohot Pesta Gotilot tahun 2022. HKBP Kramat Jati panitia marhite seksi perempuan Patu Pahon Bajar manang menggadis si panganon ima nadi patupani dijoloni garejaon sadarion Minggu tanggal 10 September dohot tanggal 25 September 2022 mulai pukul 7 sahatu pukul 12 WIB na paduahon menggadis marhite portibina sohaidan manang online. Minggu patuluhon di Patupa Minggu patuluhon September dohok Minggu Parjolo sahat tu Minggu patuluhon bulan Oktober 2022 dituhormai hari Senin sahat tu hari Kamis jala ditaruhomma tu nama nuhor si panganoni hari Sabtu dohot hari Mingguna akka si panganon na digadis songonomma kecap B2 arsik B2 saksang B2 panggang B2 manuk na nigota dekke mas tauco dekke mas naniura
Fica ubi ungu salat buah molargana buema tabereng diakka WA naung di pasaha di wek tabe. Moloneng manur hita ta hubungi ma inata nyonya situa de nenggolan boru manulang di telepon 0812 walu pitu onom pitu. Pembayaran boedo cash manang transfer. Tu rekening sada 2 sia 00 sada 0075 37 atas goar Ranto Hasiholan. Parguru Malua mulai sedarion minggu tanggal 10 sada September 2022 dimulai ma parsiajarot tu anak kota na Marguru Malua di Patupamai mulai pukul 10.30 sahak rodi pukul 10.30 WIB di ruang serbaguna. PPD Manang Persekutuan Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta. Nunga terpilih di pengurus Persekutuan Perempuan Distrik Walu DKI Jakarta Ima Inata Marida Boru Manulang Gabe Wakil Ketua Wilayah Jakarta Timur 2. Pilihan Minggu sedariot tanggal 10 September 2022 mamuk di permingguan pagi Arian Dohok Botari papungu pelean dohita tu pengembangan ibadah dan musik HKBP dohot bantuan dana pensiun pendeta HKBP marhite amplop naung di parade Huliatta tapasah ma duk sipul jamita di bagasan las niroha. Songonima sahak nitikting di minggutta sadarion akka naso hujahau kami tajahama di WA naung nadong di wektabe marsada-sada horas. Korsian Punggana nama Arbab.
Tapasaha mapeliata marede mahita sian nomor 678.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangramuti aka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhutna. Hamu akadungan sapor siaon tajak komahatan ni debata imasian Evangelium Lukas pidu 15 mamuka maisian ayat sada rodi ayat 10 songono mahatana. Umpama taringot tu biru-biru nalilu dungi di pasolhot torop akka si jalubeo do si pardosa dirina tu ibana lahu tu mangihon hatana. Jadi marmungut-mungut maaka parise dohot si boto surat ia hatana sida di jak konodo akka pardosa pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabi dia tahun ibana ma umpamaon tu nasida ise hamu sahalak parbiru-biru 100 yanggo terdampar sadasiani naso tuminggalhon nasia pulu siai di ladang lahu mangalului naso taridai paima jupaksa ia dung dapot sa diape homatu abarana sian las nirohana. Jadi dung saat ibana tu jabuna di papunguma ali-alena dohot hombar hundulna di dok matu nasida marlas niroha mahamurap dohot hahu ala cupangahu biru-biruku nang magui mudok matu hamu sumantusido gumodang las niroha di Banua Kijang mida si pardosa sahalak na olo paubahon rohana asamida sia pulu sia partigor na sopola paubahon rohana sida. Adong ma ulaning perempuan na marhepeng 10 hupang anggo mago sada siani naso pagalakon palito jalana manapui bagasna mangalului takas hupang namagui paima jupaksa. Ia dung jupaksa di papunguma aka ale-alena dohot hombar hundulna madok marlas niroha mahamu rap dohot ahu ala nang cupang ahu hupanghu na magui udok matuhamu sumantusido masa las niroha dijolo niaka suru-suruan ni dibata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana ima sahatna ya muna kadamang denang ya doamu hamaguan sesuatu ya ahame nah hamaguan ni hamaguan anak do hepeng do macam mete maragam mete hamaguan sesuatu tersongoni mate nah memang sangat berharga sahalak molo hamaguan sesuatu na sangat berharga di ibana pasti bohado kepastiana lungud do ibana te alamago sa dilulidang dapot lungun rohana di lala ibana alai lunguni buido margati digati dohot las niroha molo dung dapot sesuatu na hamaguani molo jupang sesuatu na berharga na hamaguani dapat ibana muse jala mulak bui tioponna songoni mamanginang parpeak ni turpuk taon digombarhon Tuhan Yesus do laho patuduhon las nirohai surgo do na diopan molo adong halak na mardosa alai olo ibana bertobat. Jadi perumpamaan tentang domba yang hilang dimulai dari ayat pertama hingga ayat ke-7. Dirham yang hilang dimulai dari ayat 8 sampai ke-10. Jadi kedua ini memperlihatkan bagaimana pemilik domba dan pemilik dirham yang tinggal diam
ketika satu dari antara beberapa mereka hilang. Jadi bo ima donota manginang fokus tu nama guido ibana napuna biru-birui dohot nama agu hamaguan hupangi. Jadi dang di persoalan ibana be napuna biru-birui sia pulusia ekor nama gui alai sada nama guido na fokus ibana tu dia dui luluona songoni mataringot tu hupang nama gui. Jadi tabereng majo di ayat 4 ise hamut sahalak par biru-biru 100 anggo tardempar sada siani na so tuminggalhon na sia pulu siai di ladang laho mangalului na so taridai paima jupaksa. Jadi tidak dipersoalkan lagi nasia pulu siai alai nasian sia pulu siai nama gui sada dia dui ido nagabe persoalan dohot ido pusat pemikiran na punasa hupangi. Songonima songon di ayat walui adong ma ulaning perempuan na marhepeng 10 hupang anggo mago sada siani na so pagalakon palito jala manapui bagasna mangaluli takas hupang na magui paima jupang sa. Jadi kedua kisah ini melukiskan sikap Bapa kita di surga terhadap orang berdosa. Ia tidak hanya berhenti dia pada kemarahan dan keadilannya saja. Ia justru berinisiatif mencari mereka karena ia menginginkan mereka kembali kepada yang punya. Ima naniulahon Tuhata Yesus di Portibion. Rodo Yesus tuatai mangalului namagui. Dohot laho paluahon namagui. Iba nama Yesus tuata parhitian halak pardosa na olo manesa dosana dia dopan ni debata. Jala oma nasa naung dibahen justru tu sisiana diuduti maun amanginang pakobasyon pelayanan ni Tuhan Yesus diuduti sisian na maun mangalului akka nama ago. Hamuna manami na nami na hinolongan di bagasan Yesus Kristus dongan sa porsyaon marsirain-rain do evangelium do epistelon. Di epistelinakin masetakas do dosa ni Raja David dung di parjolma ibana nai Batseba. Alai rodo ibana tuadupan di debata marhite tangyang na manesa dosa mangido hasesani dosa Raja David tuadupan di debata songona di episteli dia dua di pato Raja David do sai sesama akka pangalosyoku hombar tugodang asini roham dia dopanmu Yesus lea tutu do dirikon iban guda ni dosakon dia dopanmu Yesus. Rap kita ayat 2. Dia dopanmu Yesus marsomba au tuki
lau menuputi dosaki dia dopanmu Yesus. Rodo Raja David amanginang marhite tangyang na mangido hasesaan ni dosa. Dada ala naro Raja Nathan panurang Nathan pabuaho dosa ni Raja David. Alay dihilalay bana do. Dang bui tabuni honon na dia do pani debata. Ikon rodo ibana marsomba tu ado pani debata mangido hasesaan ni dosa. Alani mamanginang di bagasan ngoluon molo ditaringoti dosa ni jolma ikorodo sa sitong na jolmai mangido hasesaan ni dosa tuadupan ni dibata. Alani molo ditaringoti dosa manang hasesaan bui ma dapot hita manginang dua tipe hajolmau. Ima tipe na parjolo ise jolma na olo mengakui hasalaanna jala dipauba rohana manang bertobat dohonota ima jolma na sasitongna na paduahon ise jolma na soolo iboto ibana mardosa. Banyak manusia juga pura-pura tidak tahu kalau dia berdosa, salah. Dia tidak pernah memohon ampun kepada Tuhan. Terlebih kepada temannya, dia berat untuk mengatakan maaf, sorry. Saya dipertaton do ima hosom teal elak latenai dosa nai. Jala buimai mambain di mana gabililu dan muncul amarah, kebencian terhadap sesama, bahkan terhadap Tuhan. Karena dia merasa dirinya tidak bersalah dan tidak membutuhkan pengampunan. Sialani amanginang marhite turpukon di leod do tugas tu hita ganuk marsasada. Tugas ni hita ima di partikiata di namangulon hita rap mangelului mahita biru-biru nalilui nagabe hamaguan na dongan sahapur siaon ikon hita do patuduhon dalan tunanaing lilui unang gabe hamaguan ni di ibana asa bui rap maras niroha hita dohot ibana jupak sama surgui. Karena itu amanginang kita harus menunjukkan kepada mereka orang-orang yang bersalah, sehingga orang-orang yang bersalah dosa, orang yang berdosa kepada Allah melalui Yesus Kristus, agar sukacita yang besar terjadi di surga. Amin. Satu orang yang hilang telah ditemukan kembali, karena satu orang berdosa telah bertobat dan datang kepada Bapa yang di surga. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Siara asi dot holong roham dot tinggal di basam. Nasi toktongo Tuhan mangiring-iring perjalanan ngulu nami. Tarlu mobi nang diombason Tuhan. Di papunguho dohami. Rodo hami ganupsian bagas nami. Manapoton bagas joromon marsomba memuji ho Tuhan marite ede puji-pujian kor na pinasa ni akapunguan di huriamon ima uduk do serep ni rohanami ima somba nami tu ado pamuna badi Tuhan dia kasaluhut na hurang sesama dosa nami Tuhan asa homa pasiko ngulu nami saat ro di ujung ni ngulu nami di bagasan sadarion Tuhan Mulia tema mupasahat tu ado pamuna badi Tuhan. Sialagok umurhu di bagasas darion 40 tahun. Asi maroham Tuhan pargugui mau patu paon pakubasyoku. Oma dongaku to dimima manggugoho tu asaluhutna. Nasa namasa do si pamasauku di pakubasyoku. Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami.
Suaksoni nang punguan ina ni huriam HKBP Keramat Jati. Tongon diombason Tuhan mangibati huriam HKBP Tanjung Priuk Jakarta Timur, Tanjung Priuk Timur, posrohanami Tuhan. Marsaur nasida dot huriam Tuhan na diibati nasida di Tanjung Priuk Timur. Las mulakna Tuhan toktongo Tuhan mandongani nasida pado parmaraan. Toktong nasida majupangi genum aka na tinopot na keluarga Nabi di bagasan las niroha do dami nasakoi. Suaksongoni matahe Tuhan nang direncana ni huriam terlumubi di bulan Oktober neneng roh patupo ni huriam do pesta ima ulang tahun ni huriam 58 tahun dohot pesta gutilon pargugui sudi aka panitia Tuhan. Gugu nasyaw ko'y malehot tu nasida asa penuh semangat nasida lau patupahon saluhut Tuhan penambahan dana lau tu pembangunan ni huriam pos rohanami Tuhan odo membuka roha do pikiran salut luas ni huriam lau patupahon penambahan danai lau dipergunahon ima tu pembangunan ni huriam. Suang songoni matahe Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nang sudiaka program ni anak ni huriam NHKBP naing patu paon penjualan tiket iman dinalaho penutupan parheheon NHKBP ni huriam asima roham Tuhan urupi mana sida pargugui na sida asa di bagasan ay pason do di bagasan hanggugu na syakoy Tuhan porat sian hampur siona lamang ulahon lamang ujungi acara kegiatan parheheon ni. Suaksoni matahe Tuhan nang disaluhut aka punguan ni huriam na dong diremon dan hai pason len gugu na sida. Leo saluhut na Tuhan mamuka siadat dana satu magudang luas di huriam hai pason do sudi Tuhan pasu-pasumu na sida saat rodi ujung ning uluna. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami suaksoni matahe Tuhan disaluhut aka program ni huriam na naing masa do si pamasaon ni huriamon toktong mahutua mempergugui hami saluhut na pangula ni huriam lau patupao ni rap dohot ruas ni huriam Tuhan asa gabi hasa ngapon madiguar mujala puji-puji amai Tuhan marhite huriamon HKBP Keramat Jati tarpatupa salut na kegiatan ni marhite holong marhite gugu na soke Tuhan suaksongoni matahe Tuhan di bagasan umbason utangnya ko kami ma amanami nanami dot sude Tuhan dongan nami sapursian na toktong Tuhan di penuaan alani umur suaksoni di pemulihan mulak sian rumah sakit ima parjolo amanami sintua STR Siregar nyonya sintua ae ma simatupang boru sormin nyonya hutagalung boru simanung kalit nyonya simanjuntak Rosita boru siaan B Sibarani nyonya ha aritonang lince boru simorangkir nyonya panjaitan boru simanjuntak nyonya manurung boru silitonga Laura boru tampu bolon nyonya T siaan boru tampu bolon nyonya Sirait boru sitorus Irma Nova Astria boru manulang nyonya Marpaung boru purba Peris Alprindo putar-putar T sitorus nyonya Sintua Simamora boru ritonang Daud Panjaitan nyonya Sirait boru simanjuntak Ka Sirait keluarga nyonya Siotang boru simbolon Halundang boru Siregar Sabungan Maruli Marpaung nyonya MS Sipahutar boru Hutagalung Sintua F Aritonang M Marbun nyonya Pangaribuan boru Samosir P Sinaga Sintua EM Butar-butar RS Pardede nyonya Gultom boru Tambunan nyonya M Tambunan boru Simanjuntak nyonya Sitorus H boru Manurung nyonya SBP Siregar boru Siaan BMP Marpaung Sintua LA Sianturi nyonya Tambun boru Sibuya Anton Siaan nyonya Manihuruk boru Situngkir TN Sitorus nyonya Siregar Pesti boru Sianturi Agustina Marlina boru Sipahutar M Malau Saud Sitorus nyonya Simanjuntak boru Pardede nyonya Siombing boru Sibarani suaksongoni matahe Tuhan anak ni amanami calon Sintua R Sirait ima anak nasida Tuhan natongon di rumah sakit restu nuaing di namar sogut homa Tuhan mandongani sude aka dokter tangan medis Tuhan ramoti nasida salut na Tuhan imalau patupahon operasi Tuhan anaknya manami calon Sintua R Sirait Tuhan pos rohanami Tuhan
Gogo na siya kuy matuan, mangarampon ti sudi aka doktor na medis. Asa di sa luhut operasi tuan, mardalan doho denggan, tanpa aka abad-abad na roh tu si Tuhan. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Upasa atami madaging ng todi nami ng ngulo nami Tuhan. Sa daryo sugot sa liling-liling na, asaw mangiring-iring padalan nami. Sesa dosa nami nagudangi Tuhan, asaw nang teramba kapasu-pasu, nang pasaaton mo Tuhan mi ganun marsada-sada. O matangyang nami alilik nami Tuhan, nausombaw kami marhite-hite guarnya nakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, martangiang kami Tuhan. Amin. Mari di mahita los pasap mapiliata tu bantuan dana pensiun HKBP.
Piliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut silehon lehon na ringgan dohot nasa ulibasa na mauli utus upasaat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na usus ti julum pasu may jalaramoti asaw parahase ang hami pilihanon patimbulhon harajaon muli tonga-tonga nuriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam tanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi tondiro di pamata Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut ma lomo ni roham di Banu tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sa rin hangulua siapari sesa madosanami songon panesanami di dosa ni dongan namardosa tuhami unak kami togyon tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disondangkan Tuhan de batama buhin to jala asi marohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homadamena tu todi munabe amin Selamat hari Minggu Horas Madihita.
baru selesai, baru